Pamiarsa, puncak upacara ngeteg linggih mamungkah mapadudusan agung menawa ratna miwah tawur balik sumpah wantah madué tetujon antuk nyuciang taler nunas suara nugraha tur keselamatan. Édan upacara sampun kamargiang sakadi ngenteg linggih, pralingga tedun ring paselang, murwa daksina tedun ring pamarayungan, mapedanan, tur pawintenan. Upacara kapuput olih kalih diri sulinggih inggih punika Ida Resi Begawan Darma Sadu Sidi miwah Ida Pandita Empu Darma Satya Naga Sogata, saha nedunang samian pamangku Désa Adat Karangsari. Sarana upakara nganggén wewalungan kebo, kambing, bébék belang kalung, miwah ayam pancasata. Ring puncak upacara taler kamargiang napak pertiwi sesuunan barong, Ratu Gedé Sakti Manik Meketel. Bendésa Adat Karangsari, I Wayan Wiranata maosang, upacara karya ngenteg linggih mamungkah mapadudusan agung menawa ratna, miwah tawur balik sumpah ring Pura Puseh lan Désa Balé Agung Désa Adat Karangsari, wau pinih kapertama kamargiang. Ngenteg linggih wantah matetujon antuk nyuciang wangunan pura miwah palinggih sané wau kabecikang. Sapisanan anggén jalaran nincapang srada bakti krama majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Lianan punika tetujonnyané antuk nyuciang alam sekala niskala, tur manggi kasucian jagat mangda sadagingnyané polih karahayuan. Adanya karya ngenteg linggih ini biar beliau yang berstana di Pura Puseh Desa Balé Agung di Desa Adat Karangsari biar bisa selaras dengan priangan-priangan yang ada, karena sesuai dengan makna dari karya ngenteg linggih ini adalah apabila semua bangunannya dipugar, maka dari itu untuk membuktikan bahwasanya dreda bakti kita, kita melaksanakan karya ngenteg linggih ini. Dudonan upacara sané lianan sampun kamargiang sakadi melasti, mapéét, mamasar, mamendak siwi, miwah ngaturang dapetan upacara tawur karya, mamakuh wewangunan, mendem pedagingan tur maning melaspas wewangunan. Jero Mangku Gedé I Nyoman Dunia ngaturang parama suksma tur maning rasa angayu bagia mawinan karya sampun mamargi antar, sané nénten lempas saking sokongan samian krama Désa Adat Karangsari antuk masikian. Wusan puncak karya, taler kamargiang upacara makebat don, nyenuk panyineban, nuek bagia pula kerti, resi bujana, nunas tirta pangenduh, tur kapuput antuk upacara nyegara gunung lan majar-ajar. Bali Post nguningayang.